Ku ka ye raan tuur ë lueel këdäŋ acï lac lɔ piɛth, so raan bï ya cam thïn, abï ya kɔ̈ɔ̈c bï tääu an thïn, yen ka lueel lɔ bï ya tuur. So Mabel, welcome. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Ku cï Nhialic ku leec, ku cïn wok kony ke run thii cï bɛ̈n, ku cï pɛɛi ŋuan, cïn Yecu Kërtho piäät. Ye cï de Magreb, ke rɔt ka bɛ̈n ë raan thïn. Athiɛɛn Nhialic pïïr, piɛth ë cak ë wään baai, gɔl ë wɛ̈t Nhialic. Yen nyan röör, yen ë din, ë nyan Nyawëë, athiɛɛn Nhialic pïïr. Acï diɛɛr juëc acï kek cak, kek, ya, acï diɛɛr juëc acï kek cak, kek aa gäm yïth en wël, ya col diɛɛr ŋɛ̈ɛ̈r, ku bɛ̈n guɔl kɔc dït kɔ̈k. Ëmɛn wään cä wek tïŋ kërë ŋany yɛn. Rin ke wun wäär jɔŋ dït ajɔ. Kë kuany an wecë, abï bïn gäi piny nɔm, ku luel yom bï abun kilap, ye cɔl kilap. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Lakin abun cï cɔɔl ënɔŋ, ë ka cie jat. Luel yen abä läk ë wuɔɔk, ka cï löŋ ya ca jat, yen acä ca bɔ̈, acï cɔɔl bä bɛ̈n lɔ̈ŋ. Ku wek, wek ka ë kanitha, ku wek ka de ka luɔi keek. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Ɛn an dɔ̈ŋ Bible wën, abï bɛ̈n kueen ŋuan, ku ka cä bï geer ë jɔt rït. Raan wën ca yiën Bible akɔɔr bï bɛ̈n, rin ke wun wäär jɔt rït. Ya, ba kueen ŋuan, ka cä bï geer ë jɔt rït. Ee buk piŋ, të tɔ̈ wo thïn ye köölë, wek kɔc ke Nhialic, ku na cä cɔɔl lɔ̈ŋ ke ye lël lon cï Nhialic ë cɔɔl, ba wɛ̈t ë lueel, ba lɔ̈ŋ ë kuany rin ke gam, yen acä ca bɔ̈ tïŋ, rin ke Bɛ̈nydït. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Buŋdɛn bï wo wën nïn ciëën ëmɛn, atɔ̈ në wël thiëëk, cï Jɔn cï thiëëc ke gɔ̈ɔ̈r, Jɔn cök dït 18, ku kuɛn atɔ̈ në cök thiin ë 1, agut të bï wo kɔ̈ɔ̈c. Wɛ̈t ë Nhialic ajam. Na cï Yecu bɛ̈n kakë lueel, go lɔ ke kɔc juëc thiëëc, tën cï nyin cɔl Kërtho, të tɔ̈ agen thïn, le thïn kenë kɔc juëc thiëëc. Ku Judath aya, man bï yen nyiëëŋ, ee nyic tënë Yecu ë daai lɔ thïn kenë kɔc juëc thiëëc. Go Judath, go remde de la këër ku atooc laar nɔŋ bɛ̈nydït ë ka ke Nhialic, Parithai bïkï kenë mïdo ku mɛc, ku ke kakë ë yic. Go Yecu, man nyic käŋ kedhie, ka bï ye lɔny, go lɔ, ku yöök ke, ye ŋa kaarkë? Gokï dhuk yï ke Yecu de Nadhareth. Go Yecu ke yɔ̈ɔ̈k, ye ɣɛn ke. Go Judath ë tɔ̈ kenë keek aya, man nyïïn en, ana ye yöök keek, ye ɣɛn ke, ë ke dhuk ciëën wïïkï, go ke bɛ̈ɛ̈r thiëëc, ye ŋa kaarkë? Gokï jam, yï ke Yecu de Nadhareth. Go Yecu dhuk, ye ka cäkï lɛ̈k week, ye ka ca lɛ̈k week, ya ɣɛn ke. Na kaarkë ɣɛn, kënë ke ka ke kɔc ke jël, bï wɛ̈t cï lueel, bï wɛ̈t cï lueel bï ya yic, ye ka cakë yiën, ka cakë yiën ɛn acïn tök cï määr. Thimon Petero ënɔɔnë, thëëi, go miëër bei, ku ke en aluaŋ de Bɛ̈ny de ka ke Nhialic yïc wei, yïn ciɛɛŋ, yïn cuëëc, rin ke aluaak aye cɔɔl Malko. Go Yecu Petero yɔ̈ɔ̈k, ye cuatë themdu në bool yic, abïny cï Awa yiën ɛn acï bï dek. Go rem kenë bänyden ku atoor ke Judai, gokï Yecu dɔm, ku dekkï, ku kɛnkï themkï dek piɔ̈ɔ̈th, ee ye thon de Kayapath, mɛnë ye bɛ̈nydït de ka ke Nhialic në ye runë. Kayapath ee ye raan cï Judai lɛ̈k në käpiɛth, bï raan tök bï thou në nyin de kɔc yiic. Go Thimon Petero Yecu biɔɔth cök, ku raan dɛ̈ piööcë aya. Ye raan piööcë ee nyic Bɛ̈nydït de ka ke Nhialic, ku leer Yecu luaŋ de Bɛ̈nydït de ka ke Nhialic, ku kɔc Petero guthok në baŋ biic. Go ye raan dɛ̈ piööcë, mɛn nyic Bɛ̈nydït de ka ke Nhialic, go lɔ biic, ku le jam kenë nya, ye nyan de ɣöt tiit thok, ku le Petero bɛ̈i. Go nya ye ɣöt tiit thok, ku le Petero bɛ̈i. Yen wɛ̈nda abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ka ka wën ke Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï bï bän lɛɛr piny kë ya nïn däk, wo tɔ̈ në pïïr yic, Yecu atɔ̈ piny. Lakin na ye löŋ de jön rɔt de Nhialic, de wën Nhialic, ke Yecu akɔɔr rɔt jɔt, meanwhile pïïr ye. Ku kë ye lueel ka rɔt bï rɔt jɔt jɔt ëmënë nhiaar ku ee rɔ̈m bɛ̈ɛ̈i ka rɔ̈m piny kenë diäär, bï diäär jɔl aŋiɛc, man adë kë wën Nhialic acï rɔt jɔt. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Akɔɔr bä Bible piŋ ë thaa thiin, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yecu abï rɔt jɔt raan ë thaa thiin. Ku wek wedhie wek jam cäk Yecu Kërtho gam, cïn raan cï kuëëŋ rin ke raan ë. Yïn cï yïn nɔm rin ke Yecu, ku lueel thoŋdu. Thiëc yïn ayok gɔ̈ɔ̈r, ku lueel an, Yecu Kërtho gam ke du lɔ̈ŋde. Ku kuɛɛn, ku git nɔm, ku yöt nɔm. Agut ka kun dhal aye cɔɔl ë thaa thok ëbën, lueel Nhialic, ku nyan ë kacä. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Wɔ tɔ̈ në dhïc wei. Ëkööl cït ëköölë, ku cuk kɔc tɔ̈u piny le yic, acän yen akër atääu wo yiic, ke wo ye kɔc de Thudan ama raan Macär. Ke kööl cït ëköölë acie kööl bï dɛ ke looi thïn, thiɛɛi Nhialic pïïr. Të yen gäm, cuku Yecu gam, ke köölë acie kööl de raan de ke looi. Ee nhiaar, yen abï ya kööl ë dïïr, rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Lakin wɔ ë piny nɔm, ke ka cït käk aa looi röör acie wek we pɛ̈i, ku cï raan kɔ̈k aa looi ke ka cït käkë, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ka piɛth bï ku lueel, ca na ye thaade, ku ŋic rot kë Yecu Kërtho gam, kë yïn cï këdu acï bï tääu ye kööl cït kööl yic. Wo nɔm thɛɛr ke diäk yok ë theek, të ŋic wo yen ke Nhialic ayuku gam, wo yï dhiëëth ayeku theek, ana looi dhiëëth, ku kënë me dhiëëth, kë yïn cïn këdu looi, ku na cï dhiëëth, yïn jɔ piɔ̈u miɛt, ku jɔ lon lɔ looi. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wo nɔm pïïr cï man, ë kööl ë buk tɔ̈u wut yic. Agut na ye të tɔ̈u thïn cï man yom cï man, ke wo cï juëc rin. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ca riɛm bï wo kɔc ye riɛm de Yecu, kë cam ku ee rin de Yecu. Të ye kööl cït ëkööl, thiɛɛi Nhialic pïïr. Na cï rɔt jɔt jɔt ë wɔ, ku ye miäkdu, yïn jɔ wëŋdu acie nɔ̈k wala thööcdu wala kän ku du rindu, ba jɔ cam. Ee riëëu të la jɔŋ ca gam, ago Nhialic ŋic, yïn du gäk, yïn tɔ̈ në yic. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ënɔŋ kɔc jam, rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Ya, kë ya kën bɛ lueel acï cɔɔl, wo ke köölë, wo tɔ̈ në dhïc wei, lakin Nhialic atɔ̈ kenë guɔ. Luɔi duɔ̈n luɔi kënë acï Nhialic acï mat, yen ke ca kuɛɛr, ku yen ke ca käŋ adhie, ba jɔ lueel köölë aye tek, yen ë cɔ̈k köölë Jɔŋdït. Ke wek bï lɔ pol rin ke Nhialic, agut bäk lɔ thök. Ku acäkï piŋ, wo tɔ̈ në tiëëk, bï Yecu rɔt jɔt, rɔt jɔt yïn wën kärɛcku. Yïn bï piɔ̈u dhiau bï Nhialic kärɛcku ca jɔt rɔt kenë yen, ku bä tënë cieŋ dï, rin ke Wun, Wät, Jɔŋdït Lajik. So, aca cɔɔl, ke wo bï lɔ̈ŋ ëmɛn, ku ɣɛn aca lueel raan bï lɔ̈ŋ, ku ɣɛn bï jäl. Raan bï lɔ̈ŋ, du lɔ̈ŋ guur, të ya wec aguur, abï du ka bï bɛ lɔ guur wek, ku ɣɛn bï la bei, rin ke Wun, ku Wät, ku Jɔŋdït Lajik. Lɛ̈ŋ. Bɛ̈nydït de lɔ̈ŋda. Yïn ë ku leec ëbɛ̈n ke yïn Nhialic pïïr. Lec ku Yecu de Nadhareth, lec guäm yï piɛth. An man kääc yï nɔm. Kääc awut ku ciɛɛl ke jɔ kööl yï ca baai, yïn Nhialic tɔ̈ kenë wɔɔk në riääk yic. Yïn jiël wo, wo ŋic piath ë baai yïn Nhialic pïïr. Ku ka ca keek dhiëm bei rin kuɔ guur cï man tɔ̈ ke tënë Nhialic de rem. Ayok kääc yïn yï cin ke kaku. Agut ë acï ke ben cïn jɔŋ dɛ̈ɛ̈r kɔɔrkï, ë Nhialic pïïr ë gäm aa yï gam, ku aloi kaken ë piny nɔm. Yen päl wook në kärɛckuɔ, ku bɛ̈i athiɛɛidu, ba yiɛ̈n keek yïn Bɛ̈ny pïïr. Ëmɛn awun nɔŋ guɔ̈p ke pïïuke, yen ë ka nɔŋ ë lon, ba thiëëc, ba ëmɛn thiëëc Nhialic, ku ba yïn man kuɛɛr ku lieu yiic, awundu abä jɔ dhiëëth apiɛth, agoku mit piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr, ku ŋicku bï tɔ̈ wën wäär. Yen tɔ̈ wën keek gɔ̈ɔ̈cden man, ku cï thukden lɔ biicden, agut cï kööl bä wun bï leec, ku leec ku yïn wɔdhia, yïn ca lëu në cɔ̈ɔ̈r raan nyan wundu rac, ku yïn man piɔ̈u kääc kuany rɛcku, ŋa cï bï wok piŋ tënë, ku yïn luɔi luɔi bä luɔi wuɔɔk, cï man bï röör jɔt aluak ku, ku yïn buk leec, ku bï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr, wën yïn, yïn Bɛ̈ny pïïr, lɛc cï röör jɔt kärɛckuɔ, ka yïn cïn piɔ̈u kääc wuɔɔk tiɛm akeer kɔ̈u, ku luel wäär päl kek aa kuc ka loikï, yen ka ŋiɛth wɔ yïn, acie ku kuc ku looi ke yïn tɔ̈ wën wäär. Yen päl wuɔɔk, ku looi luɔi, wïc buk leec, kë bïn e looi wäär, kë dïït ku la cin ku kääc yïn piɔ̈u Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhialic tɔ̈u wën. Thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër ë Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ kenë wɔ nhial thɛɛr. Amen. Aku, raan cɔl Majak, raan ku tiɛɛm an Yecu Kërtho ya gam ke jɔl, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic kën wek. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr, ma de acuk leec lɔ̈ŋ ke ku wën wɔ. Kë bï wɔ wën le lɔ̈ŋ, acï ma de yök thok acuk leec arëët. Ke raan wɔ bɛ guiir kë cï wɔ bɛ raan në ye köölë, ke man arɔm madït, ke rɔm acɔl abï bɛ̈n, wɔ bɛ guiir kë cï wɔ madït në ye köölë. Number two, wɔ tik, wɔ në raan dan ë yum looi ke yen gas, aŋoot wei. Na ŋac bɛ̈n ba de, abuk loor. So aŋoot cie, man arɔm madït abï bɛ̈n. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Rin ke Wun, Wät, Jɔŋdït Lajik. Amen. Kënë ke tiŋ wämääth, ke tiŋ wämääth ye. Rin ke Wun, Wät, Jɔŋdït Lajik. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït. Wek ca ke leec, wek kɔc ëbɛ̈n, wek kɔc cï we cɔɔl. Nhialic kenë week, jɔl aa kɔc rac në wok ke kuc. Wek ca ke leec, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke luɔi wën ka, yek dan tɔ̈ wo thïn yic. Kë tɔ̈ wo thïn, ee kë ye cɔl lɔ̈ŋ, ku ke kë miɛt ë piɔ̈u. Ee bɔ̈ kë cawa, yen ke kë tɔ̈ wo thïn. Në man bï Bol col në cɔɔr kuc, yen ke kë tɔ̈ wo thïn, yen ee kuur, ke wek kɔc ë mat. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, wek kɔc ë tɔ̈ piny run, run de cɔɔrda. Cï bɛ̈n cï wek bɛ̈n, ë wek ca ke leec. na ke cï wɔ cä guiir ëtënë, ke bï thiaba, man bï, yen ka bï wok thïn. Yen ka cï wɔ bɛ̈n, man ye kuur, ë këde yic, yen ka kɛ̈ny wok thïn. Bï cä ke Manyuɔn acɔɔl, ke Manyuɔn ka jɔ yïn lol, ku yɛn ee yïn lol, ku lɛn an, ë kuɔny bï wën ë lɔ ye kuɔny tïŋ. Ɛn ë diäk koor, ɛn abï jäl mɛn, ku lɔ lɔ bï jël aluɛɛk ë yen, an, yïn Manyuɔn, akut cï bɛ̈n thuk alë, ë kɛɛr ë zaman, can acie lɔ lɔ. Abï kuany cök apiɛth, cï bï yen ë kɛɛr. Ku jɔl aa kɔc ëbɛ̈n, ku la bï la tueŋ, ka abï la tueŋ apiɛth, në rin ke Nhialic. Aku dhuk bï wɔ dhuk cin, wɔ bï dhuk cin apiɛth, në rin ke Nhialic. Kënë, ɛn acï piɔ̈u ayök arëët. Ku acï ɛn thɛɛr ë looi, aca ke leec. Nyïc ajuɛɛr looi, jɔl aa paan cɔl kuc, wek aca ke leec të duɔ̈ɔ̈r rëëc wek thïn. Nhialic abï aa tɔ̈ kenë week. Kë tɔ̈ ë ya miɛt piny. Kënë ë ya jɔl ya de raan, ku ke ya luɔɔi raan. Ku wek piɔ̈u ayuk. Tiŋ, ë tiŋ ë wäär ë kuat. Ku ë jɔl kɔ̈k kɔn Manyɔŋ de, ë nyan ë wut ë kaam. Ku ke tiŋda, acuk nhiaar ke we wut kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, ku yok wut awiël. Ee tiŋda wut athɛɛr. Ee kënë acïn këdï bä lueel. Nhialic aca leec, ku acïn Manyuɔn aca leec, ku dït akɔc ëbɛ̈n. Ɛn jamdiɛ̈ acïn dït, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Nhialic. Acïn Manyuɔn abï la tueŋ ëbɛ̈n. Ee yen adï ɛn jam ë pïïr. Mana tɔŋ Maria cuk leec. Jam ye cïn jam, ku ka cï kek bï wɔ ŋäth acï kënë acï juëc apiɛth ka cï la wën nïm wedhie, raan kënë abï ka ke cï bï ŋäth acï thïn. Të ye kënë cï bï raan bï bɛ̈n ënë, ë mama dɛn wiɛɛn, yen ka bï bɛ̈n. Mama dɛn ka bɛ̈n bï jël. Ë raan bï bɛ̈n. Ke yïn ë diëër ŋɔ̈ɔ̈r, raan bï diëër ŋɔ̈ɔ̈r ëtɛ̈ɛ̈n abï bɛ̈n. Na ka cï bɛ̈n raan, ë naar abï rɔt juëc, ku naar abï bɛ̈n. Na ku diɛɛr wël ë diëër ŋɔ̈ɔ̈r. Rin ke wun ku wak jɔŋ riɛc. Athiɛɛn ɛn pïïr, kënë ke tiŋ de wun ë ma. Riɛc cï jɔ jal ë look look. Man akuɔt a nyäŋ wal yɛn. Ca lieu thok, alip gërou. Rin ke wun ku wak jɔŋ riɛc. Awek a lɛc a rin ke kɔŋ wun diɔ̈ɔ̈r kɔŋ wun. Wïc diɔ̈ɔ̈r de tïc ë kuëër tënë. Wek ca muɔ̈th rin ke wun ku wak jɔŋ riɛc. Ka ɣɛn ë daai. Kuat ka jɔ tïŋ ku jɔ daai. Të nɔŋ ɛn, ka ye man Akuɔl Ajäl athiɛɛi ca rït. Kɔn Manyɔk, aca leec arït. Nhialic ke yen. Ŋic bï apiɛth arït ka cï bï cï len. Na bä kuany yïn ku bä ke liec yïn ku riöm keek, ke we ye diäär run tënë ŋa ke kööl ë wälë, ke gɔl aca leec. Ku abï jɔŋ yic ya leec, ku ëla ya ke yïn ke kööl, rin ke wun ku wäŋ jɔŋ yic aye. Anhiaar ka wun rɔt ciɛɛn, ala piɔ̈u yum arït, aca kï yïn wään yïn gɔl ku la rɔt ciɛɛn ke cɔɔl, can an, cï ya lueel aya. Nhialic ke yïn. Wek bï wek kɔn bɔ̈ ma. Wɛ̈t ya bï run arëët bï tïŋ. An, piɔ̈u la yïn arëët, jam la tïŋ wek kuɔl. An, piɔ̈u nhial arëët. An, piɔ̈u na wek arëët. An, ya proud wek. Yen aya nu ke ni man ka jam ni man ke kɔc pan Junub. Ala ku ya ku ye yen e wai. Ku kɔc wai mo ye. Ku ke yen jam na le ku ke ja ke ku ka ku pan ye ku yen ku ke ka ke ni jo ba. Yen ja ku ke yen ja ku le ke la. Rin ke ku wa jam ni le. Ke bi yen ke ku. Ala yen ya ya. Kɔn ka na ku ke piɔl mo. Abï na la ko mama, abï dhiëëth ke la yum. Aka ku piŋ ko mia, abï ciët na bï wa ke le bɛ̈n ka yïn. Ku jɔl ko la ko ke rɔt, nyan thiin ka cï kɔɔr anyan thiin. Wa ke ka bï nyan ke dhiëëth ke bï wa bï ke ku wa ku bï nyan. Thiɛɛn nyan yï piny. Ye na cï nyan bï ka ke, e yï piny. Ye ŋa cɔk bï nɔm yïn cï ye ŋɔ̈ɔ̈r. Yan yï piny ku. Mɔ̈u thïn. Ku aluel bï raan bï aluel mɔ̈u thïn. Mɔ̈u thïn bï pïŋ apiɛth abï ku bɛ̈n lɛ̈k piny. Bï pïŋ, yen ka cï wok cak kuɔc ye kuur ëtïn. Ë të cï ku bɛ̈n të cïn ë kuɔc piny. Ku na wään cïn bï, yen ka cï wok bɛ̈n. Yï bï Nhialic jɔt ku bɔ̈ nhial, bï cï dhiëth ë loc. Acï ke gɛɛk bä lueel kuɛc nhial. Anï piɔ̈u miɛt, amï kɔc tɛɛr piɔ̈u wun ku wän jɔŋ ë lɛc. Anï cɛ bɛ̈n ya ku ka nyuɔ̈th. Anï ke man kuën ma ye nin raan yic, kuën ma ye ruaak. Ruaak në Bungoma, ënë ke mama de yïn. Kuan man Akuɔl Ajäŋ Mariɛl, anï thiaak ke ruaak, anï cɔl yïn na yïn yöödï. Ënë ke wëndu, Ajäŋ ku Maŋu. Kënë ke nyan ku wëndu. Athiɛɛn nyan yïn, ee mama ya ka ye ka nyuɔ̈ɔ̈ny, ë cɔl bɛ̈n yïn. Mama kuc, aca nyuɔ̈ɔ̈ny ani. Ee, kɔc lueel ënɛn, ai, na ka cï lɔ thök, wek kɔc lueel, ë paan lueel wek lueel. Rin ke wun kuɔɔr jɔn ë raan jam ëtënë, ee tiɛŋ ɣɔɔc yë, ee tiɛŋ ɣɔɔc dït paan ë Nyuak, ku ke man paan Alɛn. Mɔ̈r në tiŋ mɔ̈r, man ë të lieu ke bäny. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, an bï rɔt wau, ku ka nyïm tën. Rin cï an acɔl Athɔ̈ɔ̈r Alääk, acï dhiëëth Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiöl, pan Alɛɛr. Nyin kääc an ëtënë, an man Deŋ Kɔn Rɛɛc, ë dac cueekic thoi. Nyin ë an kääc ke ya raan ë nyuak. Wo tɔ̈ ke wo ya cueek ke diäk pan acɔl Waŋulei. So, an ë laar, ënë ke nyin kääc an thïn, kën an man Deŋ Kɔn Rɛɛc, ë dac cueekic thoi, wɛ̈t ka jäŋ. So, yen ke nyin kääc an thïn kënë, an man Deŋ Kɔn yic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An jam tïŋ, an cɔl Adiŋ Arɔk pïïr. An kɔn kɔn apiööc kɔn. Nyin jam an ye köölë, ee manë. Kööl ee cɔl Kuɔn Awɔl Arɔk Kiir, ku Diŋ Arɔk Kiir. So, wek pan nyan kä wek cä ke leec Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ane bɛ̈n ka cï bï wɔ tïŋ, ke kï cɔl athiɛɛi. So, kööl, ë ca leec nyan nyan kä, ku Bol Col ë ca leec ɛn. So, pan Col Bol, wek cä ke leec wedhie. Athiɛɛidu ë amanë aba wɛ̈t yiic. So kööl abï kï piɛth, ku ya kɔc tɔ̈ rin ke wun ku wä jɔl wɛ̈t. Acï tiaam atɔ̈, ku dït lɔ piny, Nhialic kenë week. Jɔn Rɛɛc. Ke kɔc kɔ̈k dhie wek ca kek leec, ku aca lieu thok, wek kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n ɣɔ̈l wek ca kek leec në rin ke Nhialic. Acïn kë dït ba lueel, kë tueŋdïn aa leec, aca wo kum kɔ̈th, can ca wo piŋ thok, acan bäk bɛ̈n kën, buk kë cït kënë buk looi. Ë Nhialic paan nhial ëtök, ka be cuɔ̈r week, cie yɛn be cool. So, yïn cï man Biöör Bol, Nhialic paan nhial abï jal bï apiɛth, bï pial gup, ka buk piŋ ë yic den ë yic. Okay, acïn dït ban ŋet thïn, ɛn cɔl Kuraŋ ke Mayam Ajuɔŋ, ɛn Nyɔpiny, yen paan. Ka cï diaal kɔŋ ŋö, paan Biöör, ɛn cɔl man Biöör. Ai ke rin cï. So, am kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, raan ë loi kënë, wun Biöör, aca leec, ku të bï ye kakë bei thïn, aben Nhialic, aben kɔ̈k abï ke liec guath thïn. Ku abï Nhialic abï jamde abï ya miɔɔc, thaar kɔ̈k ëbën, ë këdɛn ye ka bï ya looi, abï Nhialic aa yic nïïm, ku jɔ ya kɔc ke paan col Bol ëbën, aca kek leec. So, Nhialic abï tök kën wek wedhie, wek ca kek leec, am kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Amin. Ɛn atɛ̈ɛ̈n Nhialic pïïr, ba lɛn a rɔt bak cɔɔl, raan thɔ̈k bä ŋɔ̈ŋ cɔɔl mandɛn, ë pan ë thɛɛn kuöör. Pan ë thɛɛn kuöör, ayï piŋ aa ke töŋ, lakin lueel ë kuöör atöŋ. Man bäny, man bäny den, yen kam bɛ̈n, yen man ë kuöör. Rin ë wun Jɔŋ Dït, yen madam ake nyan na, ku monyde, monyde ka mɔ̈th arëët. Ku wɔ ya de wɔ we wan wɔ yen. Acï bï jam jam ka tïŋ. Jam yo to wan ka. Na biɔŋ, kënë kɔk kɔk. Kɔk kɔk ya lɔ kɔn lɔ. Atɛ̈ɛ̈n lɔ yïn. Amin. Wek ca bɛ̈n yïn, wek ku wɔ lɔ yïn. Amin. Yen madam, aca lëu thok ɣɔn But ma lëër ë ka tɔ̈u. Abï ke jɔ kɔc ke kedhie, yïn ba lëër den, ku yïn ma lëër. Abe nɔ. So, kënë, abï ke jɔ këde kedhie, man Marac de, ënë de thok 2000. Tiiŋ ë wën acï rɔt thɔn, yen ë ŋoot kënë jam, pïŋ ariäk alɛ̈c nhial jɔl aa yök paan jam. Ke ka plan ke wun cɔl abëën, na tök wën ka bï thïn, ake yɛn ke plan an, tiiŋ dun jam kun, ee tiiŋ ë wun nhial de. Athiɛɛn ë tïŋ. Ɣɛn acï ke arëët. Alec pan cɔl Bol Kɔŋ, në Awiëk. Alɛn jam kënë ka cak de wun, acɔl Malaya ke ɣɛn Awiëk pan Awiëk. Alɛ tiŋ Kɔŋɔɔr, alɛ tiŋ Pakuur. So, ɣɛn kuɔc yïn ë ke bɛ̈ny. MC aliu, ram yï ka tiŋ nyin MC, ɛn ke MC ba tiŋ. An ma kën rot. Wek kɔc cï bɛ̈n wur, ku jɛn aa baai yök, alɔŋ kë ka bä piny thok tïŋ ku acïn raan cï kërac. Ee lac bä ye lɔ riɔ̈ɔ̈k, ke cɔl ye ku bɔ̈, na tɔ̈ wën nu, ke gam bï yär jɔk, yär jɔk atɔ̈ piny, ke galam ku dun ke bɛ̈n bä bɛ̈n ye tëde. Yïn ca nɔm, ku bän kɛn an, an ye MC, ee kë ca tïŋ ke ye kë diäk, la ye tëde. So, acie puɔth, ca kë cɔk aa, ku ca kë cɔk aa, ka bɛ̈n nɔm yär jɔk aa, ku man arïï. Aba nyuɔ̈th wek ye raan ku jɔ wëu ba leec, but ba bɛ jɔ, kï bɔ̈ thar abï la nɔm tënë, acä kɔɔr ama ba mac bɛ nɔm. Jɔku diɛɛr jɔku kɛ̈ɛ̈c, ku bɔ̈ ku jam raan, ku pän ka liep thok tënë, aliep thok. Atɔ̈ wëu ku, ka ke gäm ke yäär jɔk, ku ka bï rin guɔk, ku ka bï ku nɔm ku jam ba leec, wek ca ke leec Nhialic kenë wek. Ee yen ë ya Nhialic pïïr. Go ŋoot na ye, na la bï bɛ̈n thök, ku buk ye lɔ wur. Cak na bï yen. Na pakda, Canada, we ye wɔ kɔɔr, ba ka thiɛɛp ë yïn wuɔɔr. Cï naar cɔu de nu, ye we nu nɔn ë cɔu. Aiwa. Rin ke wun wɔ yɔn lɔ ye. Na rin cï ŋic daai, panɛn aye wɔ ŋɔɔr rin dïït, kɔn kɔn röt panan. Panan atɔ̈ piny ëtënë acä rin ke bï lueel, na yak guɔ kuany ë bäden. Abï rin ke bɛ̈n lueel ëtënë. Acie bɛ ya këde, na panan duɔ̈n. Acie bɛ ya. Madhulum aba gur. Acïn aliep thok. Acïn aliep thok. Acïn kë yen bï lueel. An lɛc path, Elizabeth. Ku kën Nhialic, yen ë dhuk bɔ̈ lɛc, ku kɔc wën nyɔk, arɔm Deŋ Aduɔ̈n. Piɛth, ku bï dhiëth apiɛth. Rinkiɛ̈, an cɔl Kuany Manyaŋ Kuany Deŋ Aduɔ̈n. An mɔc payam, an mɔc payam. Yen acïn dït en bä lueel. Kɔn wɔ. Alɔ Deŋ Aduɔ̈n. Ɣɔn en gɛm wok en, gɛm wok en dac tueek. Wïn ɣɔn gɛm wok en akut cï manë, wo jɔ wël acie liu në wɔ. Ku wɔ cï ŋö? Yï dhiëëth wɔ wën man kɔ̈th. Dek aca lɔ dek paande, ee këda wec paande Aduɔ̈n. Arɔŋ Deŋ Aduɔ̈n, alɔ dac tueek, lɔ ku cïn yï dhiëëth. Abën mïth ke dhiëëth, abï mïth ke bɛ̈ɛ̈i puɔl ë ke de ëbɛ̈n, yï kɔc ke man. Ala bɛ̈ny ë pande kɔŋ kɔŋ ŋɔɔr, ɛn mɛn nyan pan piööl. Ɛn mɛn na bul Deŋ thɔn. Acïn dït en bä lɔ thïn, në kɔc ëtɛ̈n. Thank you, thank you. Thank you, God. Na ja bɛ̈n. Baba. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cï röt bä muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Kamaan kuɔ, ku jɔl a kuɔ. Në lueel puɔth ben acï pïïr në kɔ̈ɔ̈th, aa döt cï ku bï. An kac kɛn ëna, rin cï kek aa kɔn lueel. An cɔl Akuɔɔt Akon Gou, gen ma cän Bor, Pale, Pale kɔɔr jök. Të cïn a thiaak thïn, an tɔ̈ payamic, payam dït. Këdï. Këdï tään thïn, ya ba bɛ̈n, ba woi. Këdï tään thïn. An, man raan cɔl Nyandeŋ Majöŋ, dan Majöŋ. Ŋɛt diɛ̈kë. Ba bɛ̈n thïn, ke ruɔ̈ndan Arɔŋde, ee wɔ piɔ̈ɔ̈th ayum arëët. Aye raan bɛ̈n ku bɔ̈ ku yök. Paan Arɔk ai mathon, dac wekic. Atië ënɔɔnë, ku nyïïr kuɔ tïï piny thok ëbɛ̈n aya. Yen ala piɔ̈u yum, ku alec Nhialic në kööl cït köölë, can ba nyin ba luɔi represent. So, këtï, anyï piɔ̈ɔ̈th arëët të jït ca muɔ̈ɔ̈th, tarabetha wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca muɔ̈ɔ̈th nɔm, man yen naŋ kɔɔr ë köölë. So, athiɛɛi ke bï ku tënë, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, wɔ ba athiɛɛi abï waan, ku wɔ yen na ëtënë. Ye kan bï kɔ̈ɔ̈c, ke ka kuɔn dhïŋ rɛ̈ɛ̈r kɔɔr bï ku looi, tɛk acï bï wën acïn kë looi. Ake kën ku pol, wɔ tɔ̈ wuya. So, abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku alɛc ë ka ca gam, ë tɔŋ kɔc wɔɔk cɔɔl, cï ruɔn acï nyic, ku ruɔndan aye wɔ nhiam arëët, abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Ee man nyan ee. Wala DJ Kibeke. Aya na. Aya na. Aya na. Upcoming artists about. Okay. An cɔl Ajäŋ, cɔl Ajäŋ Alas. An muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r pan Alɛ̈k, pan Kuɔl. Nɔn arëët në yiëë. Okay, kë man ŋot kërë, ka bï ya de, anɔŋ të thiin yen, anɔŋ të thiin ya tɛ̈n lor yen. Ba yï wek kɛn wek. Ë jam ëlä. Jɔn ë yï jal lɔ tiɛɛŋ, lɔ tiɛɛŋ kï na tɛ̈n. Ku ka ye yï bï, lɔ tiɛɛŋ lɔ bï kɔc pan, ku ë, ku ë, ku ë, ku ë, Ba ke jël. Aya. Dubei. Tɔ̈ CBC. Okay. DASC, en kan Jiëŋ kan, Smart Team. Okay, thank you, ënë cɔl Ajiɛŋ, ku na dhuk ku kɔc. Lɔ de yen dhadu, aya ku lɔ ku lɔ tɔ ken mɛn, but. So, yen, lɔ de yen, aba ke yen kɔ, ko lɔ ko ke na music. piɛth cäk looi. Ku yen ke wɔ bɛ̈n kakë, nyan oxygen acï ye ŋuɔɔny. Wɔ ka ye tïŋ. Acie ŋiɛn. Woi ka lɛɛr tɔ̈u kuya. So, ënë ba lueel acïn dïït ba la thïn. Ë miɛt piɔ̈u na week ke ye wut aŋɔt yïn bɛ̈n ë tuk ke thou. Në luɔi piɛth cäk looi, ka lɛɛc yen ka yiëk wek. Wek wedhie ke we ye wut kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Nyïïn bï wäär ke paan biöör. Na luɛɛl ënë ka lëu cï biäk, ka ke ya tök luɛɛl ka cï cïn jɔl kuɔt tök ka jam kuc. Lakin kë cï ye amiɛt piɔ̈u na wɔ, ke wɔ ye kɔc ye ke cɔl dac tueŋ, nyïïn bï wäär ke paan biöör. Ku ka ye la cieŋ apiɛth, aye wɔ ke proud. So, në ye köölë, ya mit piɔ̈u, në luɔi cäk looi, cï wek kɔc wälë, cï wek bɛ bï jal, cäk looi. Ama në Nhialic, yɛn yïn cï bï pial guɔ̈p, yïn ke cï bï piŋ abï dal, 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 abï jɔl yï piŋ, kï bï yï. So, Nhialic, yɛn yïn. Na cï kɔc ku cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, yïn ya thiɛɛi ye löŋ, aku cï wɔ, ku wɔ ye kuaandu, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt aya, cï kën ku lueel athiɛɛi, ka ku yiëën yïn, yïn bï de dɔ̈ɔ̈r. Nhialic kën wek, ke wek wut amadït, duŋ ku thok, bï yak muɔ̈ɔ̈th. Aya wun abiöör amadït, kuɔi raan cä ruk, aye tïŋ ë daai, kuɔi raan cä ruk, kuɔi raan ë wɔ man, ba looi adï diëër awan ma, wo ka ë lɔ̈k dhil de tök man. Nhialic kën wek. Raan ëbɛ̈n aa wun, ku lueel acï ku jɔ yïn kuan kënë, raan acï wɔ lueel, raan wɔ lɔ̈k. Yen acï nyan Athiɛɛn Deŋ Lual, yen ë të cï e thiaak thïn. Yen ë të cï Kɔc Manyɔk Deŋ, yen ë të cï e thiaak thïn. Aya yï lɔ cuk koon ë ruɛi kɔ bɛ̈n. Lakin Nhialic paan nhial, abï Kɔc Manyɔk abï jɔ dhiëth pian. Ku ka bï dhiëth rin ke Deŋ Lual. Can të ye wɔ nyïï kua gam, acie të nhiam. Nyïï ke dac ke ka ye wɔ gam të dïït akë. Acuk ke yïn kɔc nhiam, aye kɔc yïn kɔc rin. So Nhialic paan nhial, yen abuk cɔɔl, bï kɔɔr bï dhiëth rin ke. Buku piɛŋ ke ke cuk bï dïïr wɔ kuai ruai ye. Buku piɛŋ ke cï la musaifa ke cï dhiëth rin thɛɛr. So, acïn kë dït yen bï wɔ la thïn. Ke ka rin cï tak, an cï kɔɔr cï tak rin. Rin ke wun wɔ ku jɔŋ dït aye. Wek kɔc guiir ɣɔn, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn kë kääc ɛn tën acie nyin jam ɛn ë kɔc ke bä ke tɔ̈ɔ̈ŋ ke rɛc bï tuany baai yen ë kɔ̈k bä jam. Ku alec Nhialic aya, athiɛɛi ya bä wën, tiŋ de wun kään ali acɔɔl ku luel arɔk aliu ka cïk de dɛn ca jɔt bei rin ke wun wɔ ku jɔŋ dït aye. Amen. Yen ka an ë lueel, bï man piɔ̈u piŋ, bï kɔc tɔ̈u wën acï bɛ̈n piŋ rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Rin ca jɔt rɔŋ akuën yïn lueel ka gam yen. An gam Yecu Kërtho ke lueŋdït. Këdäŋ acï payam cï lɔ lueel, acï ruuc adït ëbɛ̈n, ɛn abï lɔ ka bï rɛc ke payam cï lɔ lueel, rin ke Bɛ̈nydït. paan ë Piööric, ka de ku cam aye looi ku ye köölë, ë tiŋ de bɛ̈n cam ade ye ku lueel ke tiŋ paan Awak. Ku na la bɛ̈n bï ɣɛn nyuɔ̈th an tiŋ, an nyan paan ë Piööric de Biöör. Jɔku paan ë Piööric. Ama ni ye köölë ɣɛn, cie nyan ë köölë, an nyan paande. Ke nyin yen kääc an thïn, an cï kɔc nyin lɛc ke wec paan ë Piööric wodhie, acïn kë dït yen ba lueel, acän wo wec cï ɣɔc bï gɔ̈k. Athiɛɛi yen ka bï tën. Ama ni man Piööric, athiɛɛi yen cï kɔc paan ë Piööric cï loc piny ëmɛn. Ku acïn kë dït cï wo la thïn. Ë Nhialic yen abuk leec, kɔc juëc wok wëër cuk ke cɔɔl ye köölë. Ke we cïn ë Piööric Ajak, we wec akek leec, acän cak wɔ piny cak bɛ̈n. Ɣɛn acï wïc ë tïmec acie raan amït ë yen kɔc bɛ̈n kɛ̈n nïm ku kɔc gɔ̈k. Ama yïn MC, ɣɔn löŋ këdäŋ, tiŋ de wïc kaai bï dhiëth rin ke wun ku wä ku jɔŋ la yic. Amen. Ya wek wa. Ku na la nyïïr, ee thöl, ë duɔ̈ŋ aa kɔc abï bɛ̈n. Ana nyan ba dɔ̈ɔ̈r në wok abɔ̈. Kë duɔ̈ŋ aba duɔ̈ŋ aa kɔc ama. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Akɔc cï kuëër, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, jɔl aa kɔc cï röt lec cɔl piny, ca ka kum wään cak bɛ̈n, ben cak rɔt man Biöör, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cä, ɛn ë cɔl Tuɔm Makɔn Ajak, ɛn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku dhil la ë ba lɛ̈k Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku ɛn, ɛn ë tiŋ na juöör näär. Diäär ke wɛ̈t cä tɔ̈ tënë, ku jɔl aa diäär moc cä, aa tɔ̈ thïn. Ku keek, aa ke bɔ̈ thïn tënë, në man yen ruääi ɛn, wën ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɛn ë tiŋ Ajuŋ, ɛn mɛnh ë nyan paan ë Biöör, ku ɛn ë nyan Palɛŋ. Kënë ke tɛ̈nde. Na na bɛ̈n të jam an thïn, kɛn jam ë waai. Ë waai yen ka jam an thïn, man Biöör ë kɔc kɔ̈k piɛ̈n. Yen man Biöör yan thïn kënë, yen ë meth. Ku na la yen cɔɔl ka në mïth, ke mïth ke cɔɔl pol ye cɔɔl në kɔc kɔ̈k. Yen ke tɛ̈n raan thiin, ë cɔl Biöör cɔl ë ka tɔ̈ tënë. Anɔŋ wïl bï ke yen cɔɔl ya, në kuakuar. Kënë ë piath ke kuan cɔl pol. Ku ɛn, an ba jam panɛɛda paan cɔl pol, ë royal family. So an piɔ̈u miɛt, kan piɔ̈u miɛt kek arëët, rin kën ayek dɔl piny piny, në diɛɛr rin ku ka yek ke looi. Na yuk bol ke cɔl pol të raan ku jiëë, ke ka lëu bï lueel, ka ke bol ku, alëu ba yök bol Nyandï, bol Maduk, bol Akuthetem, bol Maciëk, bol ëbën aka paan cɔl pol, ke cɔl pol ë ke dït keek. So kënë ayan miɛt, ayan piɔ̈u miɛt ke ye waai në ye köölë, yïn kɔc kɔ̈k, yïn bï dhil apiɛth. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, ku mɛnh bä dhiëëth, abï ya miɛt ë piɔ̈u de kɔc ke bul wɔ maya. Yɛn yïn piac bɛ̈n, ku bɔ̈ ku cï Nhialic cï gɔ̈ɔ̈r raan, ka bï bɛ̈n, ka bï ya raan da ke woi kɔc ke piny de bul wɔ maya. So wek ca ke leec wedhie, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. guur aya. Yen acïn këdït buk lueel. An cï man guur aca leec, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, ku Nhialic abï ca dhiëth apiɛth, paan cɔl Bol ëbën, jɔ ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, man cä we ye piŋ. Raan ëbën ee ke piɔ̈u miɛt. Man an cï piɔ̈u miɛt aya, an cïn kë luɛɛl, raan këdït ëbën acï thöl, an cï dhäŋ roor. Can acï thɛm nɔm ë plot yic ka cï kë ye ŋic. Man an cï piɔ̈u miɛt, we wunda. An aa thɛm nɔm ë plot yic, an ë tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r ba dɔ̈ɔ̈r. An ë nyan ba dɔ̈ɔ̈r. Ku yan, arɔ̈ɔ̈t ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ba dɔ̈ɔ̈r. Ku ɣɛn ëbën. Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca duɔ̈ɔ̈r. Nhialic bɔ̈. Athiɛɛi wɛ̈t ëbɛ̈n, aca bɛ̈i. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. cï paan col Bor, fi Uganda, wïc wään. So, ë paan col Bor. Na ye wään Nakuru, paan col Bor, basement, cɔl fi Nakuru. So, na ye köölë, ke cï paan col Bor. Ënë ka bɛ man nïn ye wun, de ya man. So, yïn man nïn ye wun. Wɔ na yïn jam wɔ ma, ya ba ko da lɔ. Ku mama du ari ke ma so ka ma, yïn bɛ lɔ wa, so le ya jam mama du. Acie ba ka dan, le ka ba ka dan, ba ka yïn du ya du. Ka ke ba ka dan. Na yïn raan ni wan de ka ku wan de ku ba ni. Yïn de. Ë nyan na je, kɔn a ja wok, nyan de riɔ̈ŋ a ja. Ye monyde, acï Nhialic dɔc nɔ̈k, dhaman rɔt ke piny piɛth. But acï jɔ bɛ̈n dït kääc duɔɔr ë kërë mɔ̈u ë lueel kɔc kuɔ, acie thou. So, acï paanda acï dɔm man ë ka kuc yïn kuc ë rin ka wun. Proud yen. Ku kuanda bï, wun da cueek aya proud yen. Kɛɛkë thaai nyan en acäk 14. Acïn nyan be ke gam. Rin ke wun wäŋ jɔŋ rin aje. Ku acï looi en ka wun a piny ke man lual mɛn. Anɔŋ döŋ thii ke man ke dhetem. So, ka kuɔn ke Gäräŋ Mabiöör. Wään döŋ taar rëëric, ka kɔ̈k acï ke kɛ̈c keek man të yen nyan cïn apiɔ̈u looi. But nyan cï apiɔ̈u looi ku gɛm kuande. Yen ka në ke kɔc thii kɛn kɔc ë ku ŋoot nɔm Nhialic kɔ̈k aa bɛ ŋoot ke bɔ̈ ye cök. So, ë nɛy, yen ka dhuɔ̈k Nhialic, ku yïn ca loor, yïn ca wën kam thii mɛn. Yïn ca wën kam rin ke wun wäŋ jɔŋ rin aje. Ŋoot thii të duɔ̈ɔ̈në. So, pïïr acie pïïr. Na nɛn kë kɔɔr ba yök ë thɛɛr kɔn, ka ba ŋot ke yök. Thɛɛr bï bɛ̈n rin ke wun wäŋ jɔŋ rin aje. Apiɛth. Yïn ca piɔ̈u thok. 2000. Apiɛth Nhialic bum, ë man cï ba kum. Ca raan apiɛth de riääk, aca leec arëët. Ma yen nyan ka, arëët nɔm ke ba rɔt ben kɔ̈u, kënë ben kɔ̈u. Ku wään acï raan thou, ku jɔ wën kënë, jɔ ë kum thiaak. So yïn ca leec arëët Nhialic ke yum. Acï piɔ̈u nhial arëët ma ye kum nyan ka, ma lɛɛr acï rït puɔ̈u na jam acï nyan adï. So Nhialic ke yum ɛn nyan ka. Acï kë dï ba lɛ̈k, yïn ba thiɛɛi, abï tɔ̈ ke yïn, tɔ̈ kuɔ̈r, abï ya kɔc bï kaar ë thaar. Rin ke wun wäär ku jɔŋ rin aje. Wek ca ke muɔ̈th ëbën wek kɔc ë Bungoma. Ë raan jam tën, ë raan dun paan Col Bol. Kɔn Mayɔk ë mat rɔ̈ɔ̈r dït kuanic. Ë jɔc man Col Bol Deŋ Col. Wek we diäŋ nyïïr na cï raan ke cɛɛt. Ë first time ba ja yöön kɔc ë kut. Wek ya ke muɔ̈th ëbën këdiɛ̈ miɛt piɔ̈u cïn ba lëu week. An ë piɔ̈u miɛt ë kut. Ku nyïïr ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈r rac ke kek leec. An cï kɔc tën rin ke bɛ̈ny. Rin cɛn ë cɔl nyan Madïr, an nyan Kulawa gäm, na ye raan cɛɛt. Rin ke Bɛ̈nydït, o raan cï piɛth acï lëu bï jam, wɔ tɔ̈ tïŋ wɔ diäk paan dhil ke rem ku diäk ayuɔ mathɔn. Cuk lëu thok thok den ke cï cɔl. Wëri, ɛn cɔl Adhiɔl Dhiël Deŋ, ɛn kɔm ë pan alɛ kuany thiak ayuɔ alɔ diöör. Ɛn cɔl Dun Gɔl Kut, ɛn nyan Ajur, ɛn thiak ayuɔ alɔ diöör. Kek acuk lieu thok thɛɛr wën cïn Adhiɔl lueel, ka ja bɛ ber cuk lieu thok 2000. Athiɛɛi Nhialic. Ɛn a raan ka cï nyan cɔl Akɔl Bacï, Bacï Nuŋul an, an cɔl Akɔl Bacï. Kënë nyan wän, ku ka bei bou tök. Yen aca lieu thok 1000 nyan ku ka jɔ jam. Anyï thiaak Adhiɔl. 3000. Ca thiu thok. Ca jɔ thiu thok. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Amen. So, we cak loor wedhie, we kɔc ëbɛ̈n ɣälic tënë, rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Gɔl cuɔi kër, ake cï cuɔi thɔn. Ku Bahr el Ghazal. So, ke we Junub Sudan ake cï ŋɔɔk, we cak leec në rin ke Bɛ̈nydït. So, kë cak looi ë kun cït kënë, ee kë piɛth arëët ënɔŋ ɛn. Ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, ɛn kuc yï kë ba lueel rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. We nyïïr, we cak leec, we ya ke loor në rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. So, ɛn an cï dhiɔp an ë dai. Mɛnh yen cï we nïïm jɔ gur yen, mɛnh bäk jɔ luɔi kë rëër cït kënë. Ë mɛnh dhorou nɔŋ ɛn. So, kënë amiɛr gup dun nɔŋ. Some people, let me say, one thing, ana lɔ nhial ta thïn rɔ, ja yɔ̈ɔ̈k lueel, yïn nyar kɔ̈k abï kuɔl ë wa cïn cä kuɔl mä ruɔ̈n kɔc kɔ̈k kɔc pandu. Ka ba looi cä ba bɛ̈n. So, wek nyïïr paan pïïr wek cä tïŋ wek ba ke rëër support. Nyïïr paan ba la mäth wek. Yïn wek mɔ̈k wek cïn. Bɛ̈n ya nyïïr bɛ̈n wek rëër tënë. Cä wek cä ke tïŋ wek a kɔc ciɛ̈n ke bɛ̈n ë nyïïr. Na de nyan paan lɔ yök ke nhiaar yïn cïn lɔ looi yïn piny ke cï man cï kɔc. Wala ku ke kuru ba ni ne kën ni bɛ ke wun ni. Aca le ya wun bi de lɔ ni. We ca ba mo de ko ka bu de de we yu. Ja ka ni ra pia. Ba ne ne nya ni jale. Ko ba nya de la pia ku na ka ma we ko ba wa na ke wun ku we ca de ti we ka la we de ya. So ke ku ku re na pe ku bless. We ko wa ke na ba be lo ku ki na ba lo. So re na pia. E mo ba na nya be ba ke de lo we. Be blessed. Thank you. Abuna Akënkël, bï jɔ jam. Yen kë bä jam kënë, Abuna Akël, ë nyan Madiŋ, ë cuk tëëk amɛc wek kɔc tɔ̈ wëët tënë. 1988, wo cï lɔ Ethiopia, wo na Abuna Akël. Wo je kamɛ, yes. Ku lɔ ku bɛ̈n, lɔ ku dhuk ciëën. Na lënë, ke wo ŋic tëthiin, ke je kɛn ku nyic wo my friend. Yen ë Maria, ku ke manë. Monyde, ai cɔl ë Macar, ma yen Juk ke jɔl arɔt. Të kääc ë thïn akun ŋɛk akën wuɔ̈ɔ̈c arëëtde, ku kɔɔr ŋɛk akɔm nyin ë monyde yic. Even me, an ë tiŋ de jɔl arɔt. So, wo, na akuma yic, ke wo Jɔl a tïŋ wän wän. Aa wän jam ke aliu. Ku jɔl a tuŋ jɛ tïŋ jam ke aliu na nɔn de kï ka man de. So na jam ke man ku jam jɔ, cï kï ka man de wën jam. Ë Nhialic ban Nhialic ba bɛ̈n ŋɛc, ku apiɔ̈u miɛt wek wun, diɛɛr Nhialic pïïr. Paan cɔl Dacuek, cïn kɔ̈k dhiëëth thïn, an Manyɔk. Ee yen paan thiaak wek kɔn wun. Aŋuan wek cï ma bɛ̈n. Aye wok piɔ̈u miɛt. Ye wok la piɔ̈u yum. Na cï kɔn Manyɔk, ku cï kɔc, ku cï nyïïr ken, ku cï ke piŋ thok nyïïr ke kɔn nu, ye ke nyïïr ka bï lony, ku cï nuɔm piɛth cï kënë ca looi. Ke yïn man, bï wun, ku ca leec rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. So, nyïïr bɛ̈ɛ̈i ku ka la piɔ̈u yum ke ke nyan tɔ̈, ke nyan cï tɔ̈, amit piɔ̈u, ku ka lec Nhialic, tiŋ mɛnhkë. Wɔ cï piɔ̈u miɛt, wën an cï jam, ku luɛl, man rɔm akum adï, a jam bä adï, wala tiŋ wän nɔ̈r acï jam bä adï, ku aca liɔ̈u ke buk, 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 so, wala ku cï wään a cak kɔc ba tiŋ wän nɔ̈r liɔ̈u ke kɔc bï, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn kë bɛ̈ɛ̈i ɛn, ë miɛt piɔ̈u cï bï dït bä lueel. Wek cakë leec, wɛ̈ɛ̈r acï piɔ̈u miɛt ku paandiɛ̈ ya. Wek cakë leec rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Wun bɛ̈ɛ̈i an, kë naŋ kuc baai. An, wun ka ye jam baai. Ka cï baai wun wööc akɔ̈u, wek baai, wek cakë leec rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Yen ë miɛt piɔ̈u ka tääu dït, bï dït yen ka lueel, ku ke löŋ, acän bï Nhialic Yakoba, bï röt ë löŋ ke kɔc ëbɛ̈n, bï piŋ. Ku bï tïŋ ke wän määth bï jɔ thiëth pial ë guöp. Ë kënë acï wek wä loor, wek cuk wä loor rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Bï ya thiɛɛi ë tuany kë paanë, kë de wun ë dhïth apiɛth. So wo cï piɔ̈u miɛt, wo le Nhialic. Ku duööm akɔc, aca leec. Ku acïn ye wo yïn wo ye. An, bɛ̈n bï yïn jam ku jam. Ye duööm akɔc, aca leec rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Nyan kän bï yïn wɔ arëër wo. An, bɛ̈n ku jam. Yen aca leec, ku cï wek wo nyɔk ku wek wek kɔc kuɔ̈n wek ca leec rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Na ye kɔc rëër ë käpiɛth bä miɛt piɔ̈u kï nɔm ke kɔc kɔ̈k, ke Nhialic aye tuɔɔl lɛɛr. So Nhialic aca leec, wek ca ke leec, na nɛn ca waan, acï kɔc lɔ wek. Ani kɔc kën rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Ke ye, ye Nhialic pïïr. Ee, ye raan cï jäl wën, ku ka cie nyin dït tënë, ee raan bän wël, ka tök tënë cï jäl, na cï peth atïŋ, të dït mɛn awun, acï dɛk pïïr rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Na ca bɛ̈n kuɔ̈c cï jäl wën, kuɔ̈c cï bɛ̈n kuɔ̈c cï kënë raan wël. Ee aŋɔ̈ɔ̈th kɔc aa läŋ ke pïïr tïŋ bï ɣa yök lëk apiɛth, rin ke Bɛ̈nydït. Ee, tiŋ ë wun Yïn ca welcome, man, yïn ca welcome, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Dacuek aye wɔ piɔ̈u miɛt arëët. Ye tiŋ ë wun dï, wun dï yen kaya. Ee Dacuek wɔ cie Dacuek. Tiŋ ë wun kääc. Tiŋ ë wun kääc, ë wun koor ë, ee Dacuek. So kɔc aye kɔc nhiaar arëët, ana ka cak bɛ̈n wun bɛ̈n piny, ka thii röt, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Yen ayï Nhialic wël man bï bɛ jam, ku jɔ bɛ atɔ̈ thïn, acän raan bï miɛt arëët, cän Dacuek, piɛth bï luui wo, wo paan awïc, na wo ke paan bï, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Lek ma thuny de luɔi, rin ke Bɛ̈nydït. Ana de raan de piɔ̈u ma ke luɔi tënë, ma thuny de luɔi, ku ca looi rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jik. Wun piɔ̈u aya ca leec, acän ku ka cïn mat aya ke piɛth. Wun piɔ̈u ca mɔ̈ɔ̈k rin ke Nhialic. Ɛn, anyï rin cï lueel, raan akuc rin. Yïn cuk leec raan abë, ɛn cï acï dït acï la gam. Ë thaŋ kënë dït bɛ̈n bï dït gam. Kɛn kɔɔr raan ke tuŋ pandiɛ̈. Ai, diɛt ke ka bï bɛ̈n, na bï diɛt bɛ̈n, ke ka lɔ raan bä miɛt, ke ku wël, ku ke kɔc tɔ̈u tënë. Abï wël lɛ̈k ke cɔk ke jɔ rɛ̈ɛ̈r, abï ka kum cuɔl. Bï ke lɛ̈k wo. So, wek röt jɔl, ku ka lɔ raan en bï we jal ke gɔl wan wun bï. Bäny acie nyɔ̈l nyin. Anɔŋ kë cï rɔt looi mïth wën, ya thɔ̈ɔ̈c wek kɔ̈k aake cï ke cɔɔn, ku luɔi la tääu ku dït wun, but akën gam bï ke bɛ̈n. But aŋa jɔ paan mïth wën aja kuëër, ke ya wɛ̈ny de ɣɛn thii, ku aya wɛ̈ny de ŋa, aake cï ke cɔɔn, ku ka ee kën ke jam ai, but acï luɔi la tääu ku dït wun. Apiɛth aa wɛ̈ny abɔ̈ pan wuɔɔk, ke wo cï Amen. So, ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, luɔi cäk looi, akï rɔt kɔn looi nɔŋ ɣɛn, rin ke Bɛ̈nydït. So, ku këriëëc ëbɛ̈n anɔŋ thaade, tɛ̈dë ye wek ke tiit thaar keek, can bäk jɔ bɛ̈n looi. So, wek tiit nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek aa ke muɔ̈ɔ̈th, ku muɔ̈ɔ̈th luɔiduön tueŋ, rin ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. Yen ke cɔɔkdun adë wek diëër ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cï luɔi cäk support, ka cäk looi ke ya luɔi dït agö. Ku jɔ ya wek ke we ye Bogoma ëbɛ̈n, rin ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. Lon cäk looi wek kɔc ke Bogoma, we cï ɣɛn nyuɔ̈c apiɛth, rin ke Bɛ̈nydït. We cï ɣɛn nyuɔ̈c apiɛth ëmɛn, an cï rëër cï ke ya rëër paanda. Ɣɛn ë kuan yiic an ë dac wek, ku diëëk ë ku kuar, ee diɔ̈ɔ̈r 30 diɔ̈ɔ̈r Lual Deŋ. Ku paanda, ke wo ë paanden Lual, anɔŋ ë diɔ̈ɔ̈r 100, ku diäär ke jɔ ke mïth ke dhiëëth ke thiëër bei. Na la bɛ̈n paan col Bol, ke ka nɔŋ ë diɔ̈ɔ̈r 40. Ku diäär ke dhiëëth ke dhorou pei. So, yïn kë, acä ke luɔ̈i në ëköölë, an cï ka cï kɔ̈ɔ̈c ë kuan yiic. So, ɣɛn an cï piɔ̈u la yum në wegup, ku Nhialic abï ya lɔ në ɣööt thook, raan ë këpiɛth looi ëbɛ̈n, aye Nhialic ë la wunde. Ee cïn raan ɣɔn ë jam lueel ke cïn de kë yïn ayɔ̈l. So, ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt, na nɛn kë yïn ɛn yɔ̈l, ë ka dɛɛr ë ɣöötkun yiic ëbɛ̈n. Ana ye guɔ̈p de raan ye tök, go mit guɔ̈p aluɛl, ayï Nhialic paanden ka guër. Yïn Nhialic paan ajäŋ piɔ̈u, lɔ ke ɣööt ke ku bï ka ke looi kedhie, awe cï Nhialic paan ajäŋ da kɔc. So, an raan paan ajäŋ. Ajäŋ ëbɛ̈n, ajäŋ da kɔc. Ajäŋ da kɔc, ajäŋ pa Jiëëŋ, ajäŋ de piɔ̈u. Ajäŋ de piɔ̈u. So, ajäŋ ëbɛ̈n kuany, rin ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. So, we cä ke leec, we cä ke loor. Raan ëbɛ̈n, wään aye raan looi cï kë cïn kɔc bï bɛ̈n cän aa dɔm rɔt nhial, akënë alë ba lɛ̈k week ke malec. Acï rɔt dam nhial kë cï dhaman guɔ dhök, ku tɔ̈u ke bï guɔ thiɔ̈k. Go lueel akënë abï guɔ looi aya. So, na cäk cɔ̈r run de diëër ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r piny, ke we cuk ke looi, we kɔc ke Bogoma. Rin ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. nyin. Wo kääc ke wo mïth ke wun nɔm Parir ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. Amin. So, an cï kɔc ke kuaandiɛ̈, aca ke leec, acï kɔc kën ɣɛɛr, ku jɔ ya nyïïr akäckuɔ. Akuër Mayen nu Lual, Akeny Ajak, ku jɔ ya thiɛɛk muɔɔcdiɛ̈, Nyibol Mayen. Acï kɔ̈ɔ̈c ɣɛn arëët dïït, so ku jɔ ya kɔc kɔ̈k ë tɔ̈ ë cieŋdï, rin ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. Amin. So wek cak loor wedhie, go ya raan cï bɛ̈n, ku raan kën bɛ̈n, go ya ke muɔ̈ɔ̈th ke we kɔc ke Bungoma, mɛɛnë atɔ̈ Nhialic piɔ̈u ka bï dhiëëth wecin, rin ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. Amin. Ke first time can ba jɔ bɛ̈n this Bungoma, bɛ̈n nɔm bɛ jɔ gur kenë week, we nyïïr ku we diëër ke Bungoma. So wun Biöör, wun mïth tiɛ̈, aya leec. Dhaman man cï këriëëc ëbɛ̈n anɔŋ thaade. So na cï jɔ bɛ̈n ë thaade, ke ke thaŋ piɛth arëët, cï rɔt jɔ maar ke tiimden, ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ku jɔl rɔt kuany ke kë cï yac. Yïn la mac. Ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. So, aluel ayï la mac, ayï pïïu mac. Ajaŋ, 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 bɔ̈. Wai wac, amit duɔ̈ɔ̈r ënɔŋ yï, ya leec, wai wac, yïn ya raan jɔ̈ɔ̈k, wɔ cï Because yen man cï rɔt looi ke wɔ muk ke wɔ. Aku cï raan ë nyan piny wän cɔl nyan. Arëër en ke wɔ bï ya cɔl nyan cɔl nyan. Ku nyan wɔ cï tïŋ ke nyan piny. So wai wac, yïn ya raan wɔ mɛn, ko, ma bï ke jam. So, Yär Lual, ë nyan wämääth. Kɔc juëc kɔ̈k ë wek, tɛ̈dë ŋic ke Lual Nyɔk Deŋ. Dhaman wään. So, aye 2013 ka cï Nuɛɛr bɛ̈n nɔm. Ke yen acï bɛ̈n ë jur këdäŋ tëtï, Bungoma. Këdäŋ ë Eldoret. Awään jal lɛ̈k en, go lueel wai wai, lueel acak amɛn koor mɛɛndï, gam rɔt dhiɛl. So acï bɔ̈ la lɛ̈k wun mïthke, ka cï wun mïthke bɛ gam, ku bï të tɔ̈ wo thïn. Rin ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. So alɛɛc alɔ nɔŋ du keek. Na kën kë puɔl, ë dï kën bɛ̈n, yan dï ke cam thuɔl ya rɔt mony yiic. Wek cak loor we du keek, rin ke wun wäu Jɔŋdït Lajik. So Yär Lual, ke ka kɔc rɛ̈ɛ̈r ɣɛɛr ë käk kedhie, ku kɔc juëc kɔ̈k aca ya them mat thɛɛk ë thukul. Acie thɛɛn ë raan wën adë ke wan meth, ku lɔ të bïn jɔl anïïm wei, ke yï cï ben a bɛ̈n, bä la nɛŋ nïïm ke rou nïïm ke diäk. Kɔc juëc kɔ̈k yen atɔ̈ Nairobi, ku kɔc kɔ̈k Nakuru, ku jɔ ya kɔc kɔ̈k ë ye Eldoret. But wën tɔ̈ thukul, ka kën kɔc kɔ̈k yic abɔ̈, athiɛk adhiɛ. So, ɣɛn an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, wek ke paanda, payam dït cï dhɔ̈ɔ̈r. Ku jam de la jik. Ye ya kɔc wën tɔ̈ ke yic. So, aya ke muɔ̈ɔ̈th yadë, rin ke Bɛ̈nydït, Nhialic abï we ruai wut kun yic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Wek cï bɛ lɔ bɛ̈n wek kɔc kɔ̈k. Yïn kën tïŋ abï kääc rin ke kääc jäl ë tïŋ ake thiaak ke ye wo dhil wo ke nyïïn röt rin. Ku yen aya dë, ee nyan ë bɛ̈ny, cak bï wun ë dït yic, ku lueel raan bï thiëëk nyan wamde, bɛ̈ny thiaak, thiëëk ë bɛ̈ny ë tïŋda. Aya cï bï nyuc thok, kën jam ë ye wo kɔc yic. Ëmën cï en nyuc, acuk jɔ piɔ̈u thok, ke yïn wën aca piɔ̈u thok an. Ka buk la bä piɔ̈u thok, abï kaŋ de lueel ëtɛ̈n ka cä lueel atök ënɔɔnë. Amen. Kɔc kɔ̈k wo cï piɔ̈ɔ̈th nhiar ka ye wo tïŋ rïïr. So, kë buk looi acïn jam be wo bɛ bɛ̈n. Ee tiŋ cïn tiŋ ku jiɛɛm, ku cï jam de jäk thök, ke cïn lim thok be ku looi. Ke yen wo cï piɔ̈ɔ̈th nhiar. Ee tiŋ cïn kän, ku jɔ nyïïn piɛth ke dhil, ku jɔ nyïïn tɔ̈u ke der ka thok të wën. Ke tïŋ wo kën cä pol, aku cï ɣɛn man an kën an kɔɔr ba diɛt. Acan ba lɔ diɛt. So athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen tiŋ wän man athiëu thok 1000. Athiɛɛn Nhialic pïïr, acï pɛl. Kɔc aca jɔ nyuɔ̈th ë Krïthiani. Nhialic. Ije kaida. Wo yï nyan ë rat wo cï maan. Wën thɛɛr kuɔn aa kɔn kuɔn lɔ thok, ku jɔ nyan ë gam, ku jɔ cït ëbën aya. Ke kë ye wun muɔl mɛny muɔl piny abï gäär. Ka dhaman acï wo daak. Nyan cï raan kä, ku bï nyan ja bɛ̈n meel, nyan ë paandiɛ, aya luui la raan ë ke diäk. Ku jɔ luɔ̈n jɔ bɛ̈n. Ku yen acï lëu bï jɔ nyuc thïn, ke aa cïn. Ku yen bï na tök acïn tënë, ku aa nyin ë dïr, ku jɔ nyin ë mɛɛth aa nyin ë kedhie. Yen aca nyuɔ̈th 2000. Ajɔ nyan de riääk duɔ̈n. Gal ë kɔc kɔn ba riääk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Bɛ̈nydït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, wek kɔc kuɔt ye raan ëbɛ̈n, ke ya yï thiëëk, ke ya lɛc. Acan kë cïn kënë ku looi yen. Ke yen ke nuɔɔm de ŋɛk, yen ke ye nyuɔɔth ye ɣaac kënë, yen aye dï thiëëk raan wä. Të kɛ̈ɛ̈c raan thiëëk, ke raan ee yïk rɔt thiëëk këdu. Ke ka cï ke kuɔc ku rɛɛr piny. Ke nyïï cï ke ka ke ka ye guöp cä guöp aŋuc ya, ku cï dɛ bï bɛ̈n aya dɛ̈. Yen aca luɔk thok. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen nyan thiin aca nyuɔ̈th thar 1000. So, ɛn ë raan jam tënë an tiŋ Pawuɔi, tiŋ paan Ajaŋ Akut. So, nyan thiin, ee nyanda, nyïïr kua kek aa yï thiɛɛu awiäär bɛ̈i. So, ee këric thiëëk cï wo bɛ̈n cï tënë kë cï looi. So, ku wën raan ëbën ca tïŋ ë kääc ëbën ku arɛ̈ɛ̈r piny, ke aca rɛ̈ɛ̈r piny, acie man cïn ku cieŋ yen, ku ë diäär ke paan ë biöör. Ee cïn na ye wo be bï lueel ka cï wo cï löŋ dɔm, löŋ cï lueel raan ëbën. Na ye wo gɔl len ka rac arëët ë piŋ. So, kënë yen kë ya ca rɛ̈ɛ̈r piny. So, man bï yïn ca nyuɔ̈th ta 2000. Ku nhial ke bï ta yen ka yen. Ee, yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee, raan bä yen lueel acï bɛ̈n. Jɔŋ de bï kɔc lueel kë lueel kë ya raan bï nɔm. Bɛ̈n abä yen lueel. Ɛn an jɔ aye man raan bï. An nyan first class. Bä ke wun ma raan de wun. Paan ë cɔl Mɛ̈thon ë wun yen ke paandït, paan ë cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. An, nyan kë bɛ̈ɛ̈r, wɛ̈t cï thiaak paandït ë cɔl paan Alɛ̈ŋ Thɔ̈ɔ̈r. Ke tiŋ de wään mɛ̈ɛ̈th kënë. Raan yïn ëbën. Yïn jɔ lor ë ɣapiɔ̈u mɛnh yen diɛi nhiaar. Du cieŋ nhial aca lony në pïïr jut cïn athiëëc ba ya päk kuat. Ee kë piɛth ba päk ë raan. Ba röör tïŋ ka yï wɛɛi yï mɛnhdu yï amit. Acïn kën apiath cï nyiëëc cäk piny nɔm awɛr mɛnhdu. Tuɔŋdiɛ̈ aca miɛt ë piɔ̈u ba yï lor mɛnh yen diɛi nhiaar. Panduɔn ëbɛ̈n ku yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world, acie baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, acie baby malaika. Yök diɛ̈ ka yan ë thiëc awa bï mɛnh dï cop ke piɔl guɔ̈p. Welcome to the world, acie baby malaika. Mɛnh yen ë dhith acï cop ë cɔk aca dhith ë dɔ̈ɔ̈r. Happy baby shower day. Panduɔn ëbɛ̈n ë yï wuur ku mama du atëtïn ya. Welcome to the world, acie baby malaika. Yen ke piny de kuar kuɔn yïn cu lor ba mɛr awai. Welcome to the world, acie baby malaika. Yök diɛ̈ ka yan ë thiëc awa bï mɛnh dï cop ke piɔl guɔ̈p. Mɛnh yen ë dhith acï cop ë cɔk aca dhith ë dɔ̈ɔ̈r. Happy baby shower day. Yïn ye pïïr diɛ̈ wïc acam ada yïn ë many ɣɛɛr piny cë ya yïn bu lor wɔ mɛth cë bɛ̈ndu na wä ye piɔ̈u nhiaar wɔ mit piɔ̈ɔ̈th bul du ka bï dɔm ë luk. Alɛc, alɛc cë alɛc Nhialic ë paan nhial, Nhialic ë kuar kuɔ bɛ̈ndu piny nɔm acï rɔt tïŋ ë kënë cï thany thɛɛr ke raan ëbën bï kɛɛr abï cï.